Bueno, tengo alrededor trabajando con el tractor 3 años. Me gusta el tractor para trabajar porque y además tampoco llego estropeado, no llego cansado, tengo mi facilidad porque tiene las palancas cerca ahí para trabajar. Para el cacao con estos tractores son buenos porque uno lo carga en la cesta o muchas veces carga en saco y uno trae hasta 4.000, 3.500 maracas con ese tractor y él viene, es un tractor que remolca en esa capacidad de ese trabajo para el cacao es bien. Porque aquí recuerden que no tenemos un solo terreno plano, aquí tenemos cerros, bajadas y desinclinaciones, pero el tractor tiene agarre para esos tipos de trabajo, pues, de terreno. El tractor tiene muchas características positivas digamos, para el desempeño de la parte agrícola en la hacienda. Por nosotros tener un sistema aquí de plantación de injertos, normalmente mantenemos una plantación que es bastante baja y bastante compacta. Y el tamaño del tractor permite que circule con facilidad por dentro de las hileras de la plantación. Cuando el operario está trabajando con algún apero, como el caso de la desbrozadora o el caso de algún otro implemento que se le acople al tractor, él pudiera fácilmente voltear su punto de donde él está sentado y observar la parte que está trabajando o el apero que está trabajando con facilidad sin tener que desviar, digamos, la mirada o la vista hacia otra zona. Bueno, para mí es un orgullo de trabajar con él. Para los que tienen su hacienda de cacao, que tienen cultivo de cacao, estos tractores aquí son especial para el cacao, para el tipo de terreno de cacao, porque esos tractores, en este tipo que yo lo uso, yo estoy agradecido y en verdad con él es una herramienta muy importante, porque eres bueno en esos casos. ¿Le tienes hasta nombre? Sí, él se llama Pirulay. Acá se ha desempeñado los tractores con bastante versatilidad. La verdad es que no hemos tenido ningún tipo de queja de la adaptación digamos, del tractor a la zona acá tropical en este caso de Venezuela. Y yo creo que por ser un clima tropical, los climas pueden variar un poco de un país a otro, pero yo creo que el tractor puede adaptarse bastante bien a toda esta zona tropical de América Latina. Cualquier productor, tanto de café, como de cacao, como de algún otro rubro agrícola que puedan implementar el uso de estos tractores en su finca y puedan adquirirlo, les recomiendo que pueden usarlo con toda confiabilidad de que es un tractor que digamos, va a tener una vida, digamos, útil bastante buena, digamos que va a tener un uso bastante adecuado y se va a adaptar a las condiciones de cada uno de los sistemas productivos que puedan tener dentro de sus unidades de producción.